Mama Xatuna, dewa Tercanî. Xaçköyî ya, namê verên Xaçköyî, namê nikan Başbudak köyü ya. Xaçköyî çar mezra estê. Dewa Tercanî, Tercan de en dewa pîle Xaçköyî ya. Xaçköyî çar mezra estê. Arekel Komî, Mazra Ali Bey, Kilise Komî, Xarxurîye, jû zerrê dewe. 170 xane verende bîyo. Nika anca zimistan 670 xane dewe de milet maneno. Îtka Erzingan ra 160 kîlometre dûrî ya. Heto ci de sinirê Çatî, Erzurum Çatî, heto ci sinirê dewanê Aşkale yo. Îtka zaf aşîrî estê. Kulosa estê, Abdullah estê, Kemo estê, Şewlo estê, Xirançko estê, Şadî estê, orada Xormeşko estê. Zaf aşîrî, 15, 16 aşîrî estê îtka. Dew zaf qerebalix a, verên zaf qerebalix bîya. O zaf a, ona dew zaf a. Tam borê ma de na kemer de Meryem Ana esta, ziyara Meryem Ana, ziyara. Ma ameme vak Xaçköyî bancime. Tene desteberê ma ame, tene dew bancime ma. Ma xêr dî. Xêr selamet. Çê kamî îtka? Îna çê Baba Ali Derman. Çê Baba Ali Derman. Baba Ali Derman Bamasuran nêneno ke? Ne, Bamasuran. Ti na dew ra ya kî? Nê, ez dewa Muxarran ê. Muxarran yok ya. Sod ke wisa ra dua kena? Nê, kena. Çi dua kenê? Vanê Heq işte zaf işte ma kemer dar mekero işte. Şey, Heq rizqê dînî bidero. Ya. Sonê ziyaro, sonê kam ziyaro? Îta Corik esto, şehîd. Meyreman esta, şehîd esto. Sonê ziyara Baxçe esta, şehîdê Qumaşe esto. Oğul Veran esto. Şagul esta. Kulnî sonê. Sonê yok. Rozê Îmamû de se kenê sima? Rozê Îmamû işte cên fitara kenê ya cên, qeydek qurbanî kenê. Gelim pojenê, gelim Îmamû. Pojenê. Ya. Gelim pojenê. Gelen giden sima zaf o? Yani ver zaf, nika ande çin o. Çin o, yok ya. Rozê Xizir de îtka cem girêdêne, cemat kerdêne? Ya, guretêne, girêdêne. Baba keramete vetêne to? De, nêz. Keramete vetêne, nêvet. Vetêne, yok ya. Evet. Nê çê Seyd Alî, Seyd Nurî ra yê. Kupike ra amê, Mazgîrt Kupike ra amê, yok ya. Hîn vanê. Bamasuran ê. Na çê Seyd Alî, Seyd Nurî aynı zamanda pîrê ma yê. Pîrê ma kî na aile ra yê. Ya. Vano pekî Rozê Xizir de rozî cênê, qurbanî kenê, se kenê? Qurbanî kenê. Mîyaz pojenê, qurbanî kenê. Bicerku vira o kenê, sa her şey. Qawutu vêşnenê. Qawutu pojenê? Qonka qawutu çin ama ver bî. Ya. Cîranên çitur a? Rindê kulî. Rindî? Ya, kulî kî. Verende rindî bîye cîranên ya kî nika? Ver rind bî. Ver zaf bî, rind bî. Nika ke çin o. Nika ke çin o. Baba kotî ro? Şî Erzingan toxter de yatırmış kerd. Baba Ali Derman vana resto şî Erzingan, ver doxter de xestexane de yatırmış kerdo. Xizir Mansur şifa ci do. Amîn, amîn, sağ ol. Şima xêr amê. Ma wele ma her kar kî kerdêne, ma reçberîye kerdêne, ma şêne hêgawo, ma şêne çayîr. To ra ke vaj, ma mangî ditêne, her kar kî ma kerdêne, ma bî, ma do şantêne, eya, ma avrênc kî şutêne, ma her kar kî, ma mal kî ditêne, mangî kî ditêne, ma şêne bêrîye, ma her kar kerdêne. Van sima şêne kamcî ware? Kamcî ware? Ma şîyêne Çingilî vanê, eno? He, ma şimî Çingilî. Ez bi xo nêşîyêne dewe, pêro şîyêne, ez nêşîyêne. Çira? Ma dewe de vinetîme, mal dawarê ma, hande dewe de, mal dawarê ma şenikêk bî. Malê hurdî, malê bîn est bî. Mêrik teyna bî, çênekî poşta pîyê xo de bî, kar kerdêne, reçberîye kerdêne. To ra ke vajî. Avrenc pul kerdêne sima? Heya, ma avrenc pul kerdêne, çut kerdêne pak, avrenc se kerdêne? Ma ra qesey kerdêne. Ma, okey, avrenc değiştêne. To ra ke vajî ma avrenc şutêne, awe ardêne, şîyêne ewk de, geyîn de awe ardêne. Ma avrenc şutêne, to ra ke vajî ma dew şantêne, ma çîk dop kerdêne, ma ron şantêne. Îşte ma henî kerdêne bira. To ra ke vajî, o zaman ma zaf ezîyet ont. Nika dewe de, nika her bir şey rahattır. Hiç, rehetîye esta nika vana. Nika rehetîye esta, nika heya, zerre de awe esta, ênî esto, rehet o, delal o. Çamaşır makinesi esta, elektrik esto. Elektrik esto, çamaşır makinesi esta. Sima rowar dest ra kerdêne, tabî dest ra şutêne. He, ma dest, ora dest ra. Pêro şeş hewt tene çênekê mi pêro ma dest rê şutêne de, awe ardêne. Dewe de, ortê dewe de ma awe de, zimistan bî, zor bî, valla zor bî, ma nan potêne, nan mişte kerdê, her kar kî kerdêne. Vare zaf varnêne. Vare zaf varnêne, ya. Zaf, vare zaf, mêrik şîyêne qurbet, ma vare eştêne, sile eştêne, axur rêtêne de. Vano baway amêne, venga Heq dêne dewe de. Eya. Roza Xizir de. Eya, o zaman bî. O zaman eya ma şîyêne, ocax bî, cem bî, ma şîyêne. Nika cem, ceva çin o. Nika cemevî esto. Nika na çand serr ma şonîme Îzmir, cemevî esto, ma şonîme cemevî. To ra ke vajî dewe de çin o. Dewe na çand serr çin o. Cîranîna verêne rinde bîye. Eya, cîrantîya verêne zaf rinde bî. Heq o, cîrantîya nika înî nê, handê nîyo. Nika cîrantîya verêne zaf rind bî. Ma nan potêne, nan mişte kerdêne. To ra ke vaj doman zaf bî, mêrik qurbet de bî, ma verênde zaf rind bî, çim bî, rû bî, nika hên nîyo. Nika milet degîş bîya, meymanî bî, çi bî. Tu birayê xo ra vajî îşte hênî. Peki, wes û war be. Tu sağ ol. Karıngês ra Zelfe Yıldız, çêna Seyîdan a, Bamasuran. Bamasuran, nîyo ke? He. He. Dewa sima xeylê Bamasura estê? Çin ê, çin ê. Di birayê mi bî, o zî merd îta. Ya. Pî kalikê tu şîyêne baba û talibo bî? Kalikê min ewk de amo, Tunceli ra amo. Tunceli ra amo, nîyo ke? Çê kam vanê çê sima ra? Çê Seyd Alîyê Seyd Nurî vanê, Seyd Husênê Seyd Alîyê Seyd Nurî, ma Dere Karê ra ameyme ha. Sima Kupike ra amê? He, nêzo. Kupike ra. Kupike ra amê sima ya. Ez o zaman çinê bî. Paşa pîro, pîro paşa qayt ke pê ek pîrê ma ya. Çê Seyd Alîyê Seyd Nurî pîrê ma ya. Pîrê ma ya, yenê sonê Varto, yenê sonê Altino, pîrê ma ya. Mordemê min ya. Çê Seyd Avasê Kosî, çê Mustafayê Ağces, çê Seyd Alîyê Seyd Nurî birayê jumînî, öz birayê jumînî. Înê birayê jumînî. Vanê ê Bamasuran ê. Verende pî kalikanê dinu porine babayîn kerda, şîyê talibo. Kupike ra amey tika, şîyê Varto, şîyê linga talivî, şîyê çê talivî, şîyê mazra talivî. Ya. He. Vano verende cemat kerdêne. Babay cem girêdêne verende. He. Van verende cem girêdêne. He, birayê min ê ke merdê hen cem kerdêne, birayê min, pîyê min, înê pêro cem. Namê pîyê tu çik bî? Îmam, Kutika Îmam û Seyd Esa. Seyd Esa, nîyo? He, Seyd Esa. Keramete vetêne? He? Keramete vetêne to? Nêesna, nêesna. Van keramete to vetêne, keramete. Çê pîyê mi de ewlîya estê, tizbîyê serrî estê, cem kerdêne, talib amêne, Xidilas de qurban kerdêne, sarê birnê, cem, cemat kerdêne. Ya. He? Aney bî, aney. Anêm, anêm de hebî. Aney bî, to qaytê kitab kerdêne, to qaytê layî kerdêne? E, anêm. Kamcî ana kerdêne? An, bu diya mi de bî? Dibe kê qayt ben dikir yanî. Ha, qayt la nêken, lê çê Seyd Alî Seyd Nur la ma girê nêdanê. Wayîrê xo. Pîro paşa qayt ki mordemê to kay vejîyayî. Ama wayîrê xo qewetlî. Çê, ocaxê xo bîye. Ma yavanê ya, ya dêsê mi xundîye. Ya. Mi xundîye, he. Qewet. Nê van, dewa sima çend xanî ya? Zafê pêro şîyê qinke nêmendî. Pêro şîyê Îzmir. Rozê Xizir sima se kenê? Locê Xizir uca sonîme cemevî. Dewe de se kerdêne? Çê pîyê mi de bî. Ya. Cem çê pîyê mi de kerdêne. Enî yo? He. Çê pîyê mi de kerdêne, birayê mi hene na rocû merd, cem kerdêne, civat kerdêne, talib amêne, talibê çê pîyê mi zaf î. Ma çi aşîreta sima çik o? Ma Avdelan mi, Avdelan. E, Avdelan. E, pîrê ma Baba Suranî. Vano, pekî sima rozê îmamû de se kerdêne verende? He? Rozê îmamû de se kerdêne sima? Rocê xo cênme, gelmê xo pocenê, yas çek. Yas çenê. He. Ah. Vano, jû ke dêrê pêro kam şîyêne kutêne werte? Nêzona. Bavay kutêne werte, kam berdêne? Ez nêzano, da nêzken qesî ken. Sima kirdaşkî qesî kenê, nîyo ke? E, ma pîyê mi no zanê sima bî. Ya. Vace pîlî kotêne orte, pîlî nêverdêne, ha. Pîlî kotêne orte, pîlî nêverdêne. Pîlî ardêne were, nîyo ke? Heya, heya, ardêne were, heya. Heya. To ra ke vacî. Ma 12 roc, rocê xo guretêne. Heya. Roz 13yîne ma germê xo potêne. Ma vila kerdêne. Ola qurban bî, ma qurbanê xo kerdêne. To ra ke vacî, ma venga cîranê xo dêne, cîranê amêne, qurban murban werdêne. Mêrkû şîyêne. Hawtemal de se kerdêne? He? Hawtemal de. Hawtemal de. Ya. Hawtemal de ma ewk, nê, hawtemal de ma ewk kerdêne, şîyêne dormê bonû da diz kerdêne. Ya. Ma kemerê xo ardêne, kemer nêne ro. To ra ke vacî, daha ma se kerdêne? Adir kerdêne we, ser ra qildêne adir. Nê, nê, ma hê nêkerdêne. Ya. Heqo ma hê nêkerdêne. Şîyêne hênî na o nêardêne, nê, nêpisknêne domonû. Heya, ya. Malla. Heya, ma hên kerdêne, heya. Ma fekê her çî, dişmenî gurê dane, ma fekê mar, miş, her çî. Vergî, fekê vergî. Fekê vergî, fekê heşî, fekê her çî ma girê dêne. Ya. To ra ke vacî. Îşte ma hênî kerdê, birayê xo rê vacî. Ma şîyêne axwe ardêne, eya, ma roza çarşembe. Çarşembe ya. Eya, çarşembe, eya. Ma çarşembe axwe eştêne domanû miletî, to ra ke vacî mal da, eya. Ma şîyêne da tasa xurî vanê. Ma eştêne ewkî. Miletî ke eştêne, mal ki malê ma bî, mal ma wirdî ki girs ki bî, ma eştêne ci. Peki, mal se kerdêne? To va mal se kerdêne? Ma mal terpîn kerdêne, axa çarşeme kerdêne, eştêne gomî. Gomî nîyo ke? Ya. Fekê vergî girê dêne. He, ya. Şîyêne şîlan ardêne, ew kerdêne. Şîlane? He, he, şîlan ardêne, zan zun, yanî kerdêne, doman moman ew kerdêne, vatêne. Solo sera çerexnêne, eştêne adir. He. Solo van domanu sera çerexnêne, eştêne adir. He, ya. Nêzon da xo vîra kerd da, bes o, bes o. Wes û war be. Kızek yazmıştık miroy, ji bane bu tirabanê. Ciger ji we ra şewitî mune, la tu kebabanê. Ji Heqê Elî û Mehmed ra tê dundul û Zulfiqar û Zülebabanê. Eywax li min ê, eywax li min ê. Xwelî û quma Kerbelayê ji ber serê min ê. Îro gazî dikim axayê Kerbelayê. Wez nizanim Hezretî Husên suarê Zulcînayê. Hewar bi te çima hewar ya. Ma xêr dî. Türkçe konuşsak. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ olun. Haçköy'deyiz. Evet, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şu bina görünen cemev mi? Evet, bu sene başladık cemevimizi. Tamam, tamam, evet. 260 metrekaredir cemevimizin. Evet. Alt katında morgu var, kesimhanesi, bekleme salonu, bay bayan tuvaletlerimiz var. Üst katta da yemekhanemiz, Buraya bak, ha, evet. mutfağımız, yine bay bayan tuvaletlerimiz var. En üst katımız da ibadethanedir. Yine en üst katta da bay bayan tuvaletlerimiz vardır. Halkın yardımlarıyla başladık. İzmir'de var derneğimiz, evet. Kuruçeşme'de. İstanbul'da var. Çerkezköy'de de var büyük bir derneklerimiz. Şu anda derneklerimizin ikisi büyük bir destekler verdi bize. Evet. Yani sağ olsun, teşekkür ederim hepsinin adına. Halkımızın yani büyük başarı ve özveriyle sonbahara kadar inşallah karkasını ve iki katını faaliyete sokacağız. Sokmakta mecburiyetindeyiz ki hizmet verebilelim halkımıza. Yani burada yardım çağrısında bulunmayalım. Zaten bu köyler duyarlıdır. Dernekleri var. Burada köylüleri var. Yardım ediyorlar. Yani akıl vermek bize düşmez. Yok, gerçekten de öyle. Halkımızın desteği %100'dür. Evet. Gurbetçilerimizin desteği çok mükemmel. Evet. Yani çok güzel iş adamlarımız da, normal vatandaşımız da büyük destekler verdiler bize. Hayal bile edemezken 3 ayın içinde bu hale getirdik. Evet. Bu da halkın desteğiyle oldu yani. kurum olarak da kurumuz. Yani devlet de her türlü yerde de bağışlarda alabileceğimiz, kaymakamlığımızda da bize bir destek verildi. Evet. 60 milyar bir destek verildi. Bayramdan dolayı alamadık. Bayramdan sonra kaymakamımıza da buradan çok teşekkürlerimizi ediyorum. Çok sağduyulu davrandı. Tabii, davranmak zorunda çünkü bir ülkenin vatandaşıyız. Eşit vatandaşlık istiyoruz. Biz de vergi veriyoruz. Burası da bir ibadet yeridir. Devlet tabii ki yardım etmesi çok doğal bence, öyle düşünüyorum. Tabii ki, tabii ki, tabii ki o bir gerçektir. Evet. Yani zaten eğer bir ülkede huzur istiyorsan bütün halkını kucaklamak zorundasın. Eyvallah. Halkını kucaklamadığın sürece her zaman patlamaya hazır bir bombadır. Evet. Onun için kaymakamımız da çok duyarlı davrandı gerçekten de. Dernek kuruluşumuzda da yardımlarıyla da verdiği sözleri yerine getirdi. Başarılar dilerim. Teşekkür ederim. Apo, çitur a? Rind a? Ha, işte normal. Namê to çik o? Namê mi Heyder. Apo Heyder. Buyurun. Rind a? Hamdolsun, sağ olun. Ala ma rê jû kilame vaze. Ya, salqê mi nêno. Hala tenê sen çiqas ke vato. Elî bo, salqê mi nêno. Ya Elî, doğru vana. Sağ nefesê mi nêno. Hew. Heqo nêşkî solq bidî. Heq razî bo şima ra. Heq qomê ma ra razî bo. Van Heq qomê ma ra razî bo. Allah Allah. Rozê Xizir de se kerdêne sima? Se kerdêne? Rozê Xizir de se kerdêne sima? Rozê Xizir de, Xizir de. E? Qurban kerdêne, roze guretêne verende, verende. Ma guretêne, ma nêguretêne. Ya. Pîyê mi rozê Xizir de di tene bizek pîya sare birnêne. Jû çê de werdêne, jû kerdê vila. Ya. Vallahi bu. Peki, wes war be apo. Ma xêr dî. Xêr be selamet canım. Çitur a? Sağ ol, teşekkür ken. Heq razî bo. Tu çitur a, rind a? Heq qomê ma rê razî bo. Amîn. Pêro miletê ma rê Heq razî bo. Amîn. Heq miletê ma war kero. Amîn. Şen kero. Amîn. Birlik beraberliğe ci do. Eyvallah. Cano wes ci do. Eyvallah. Domano ewlado xêr ci do. Amîn. Öyle olsun. Allah Allah, van baba. Namê tu çik o? Namê mi Xetem. Xetem, bira, sima kamcî ocağı ra çik î? Ma Kureşan me. Kureşan nîyo? Ya. Maşallah, Kureşan îtka kî estê. Ya. Ya. Pî û kalikê to bawan kerdêne? Ya. Pîyê min, kalikê min, kalikê kalikê min. Pêro kî cem cemat xo bîyo. Çi kam vatêne? Ma Ocax Baba Heyder vanîme Kureşî ra. Ya. Birayê xo ra vacî. Tabî wextê ka pîyê mi de kî bî ama ma nika çîyanî nêkenîme. Keşke sima kî ra pî û kalikanê xo biramê. Ya ma ra pî û kalikanê xo ramenîme. Bişêne talibî aye von yanî. Nê, talibî şonîme, talibî nêverdanîme. Kotî de talibî? Ya, talibî Konya de estê, birayê xo rê vacî, Îstanbul de estê, Antalya de estê, Şixkoy ra estê, de na dewanê ma nêzdî ra, Butu ra estê. Pîrika mi Şixkoy ra. Moskiz a, çê Mîrzelî ra. Soyadê dîno Xançer o. He, talibê ma Çarekan ê. He. Kemkan ê, Lolan ê. Doğru vana. Talibê Kureşan ê. Çîyê pers kerd to ra baba. Verende pî û kalikanê sima cem cemat kerdêne, nika cem evi de tene îtîqatê ma değiş kerdo. Cem değiş kerdî. Verende başka. Wele ez dayê vacîrî, aslında ke tabî zê verî bîyêne. Yanî hurmeta verî bîyêne, temesumêna verî bîyêne, daha rind bî. Nika tayê ez sêr ken yanî. Hona ê ma çî, ê ma cemê ma virazîno, ama înşallah ma hên nêkenîme, ma daha rindek. Örf adetê ma ra. Zê zanê ho ra, zê verênî, zê îtîqatî, pîr talibî. E tabî, hen bîrî daha rind bî. Nika mesela ma sêr kenîme pek gorê ma nîyo. Ma tayê ez sêr ken sıkılmış be. Ê verî hen nêbî, tabî daha îtîqatle, daha rindê ra, daha înanç ra, daha sahiplenê ra zaf rind bî. Başköylü Hesen Efendi vano herkes talib o raya de. Pîr bo, murşid bo, o kî vano dengî de talib o vano. Yanî pîr bo, pîrê dey kî esto vano. Murşid bo vano, pîrê dey kî esto, o kî rayverê dey kî esto. Heya, ê ma rayver pek nas nêkem, nêdîyo, ama pîrê ma Tunceli ra, Bamasuran ê. Nika ez nay van. Eğer ke ma bende Hezret Hüseyin mese, ma dest û payê xo ra temîz bîme. Vicdanê xo ra temîz bîme. Asaletê xo ra temîz bîme. Her kam ke na, îşte na durum seyr keno se, kam ke dest payê xo ra tam o se, Heqê xo ra tam o. Î gerçek ra tam o. Cîranê xo ra, mordemê xo ra, qomê xo ra, talibê xo ra. Nika cîran naye vacirî. Kam ke cîranê xo dejno, bizane ke Heq xo kî dejno. Ma û pîyo dejno. Ma û pî xo dejno. Cîranê mordemî, Heqê mordemî, rayberê mordemî, pîrê mordemî. Nika farz edelim ke jû cem bî, jû cemat bî, eğer ke talibê to, cîranê to ke nîyamêse, weşêna to rê cîranê to nîyamêse, nêweşê to rê nîyamêse, bizan ke qet ta nîmê. Ha, ê min na îstega mi esta gencanê ma ra. Tabî ez kî tayê gêcin, gorê dîn da kokmane. Nê, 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 vaze, vaze. Birayê xo ra vacî, ma ke bende Hezretî Huseyîn, mesela ma xatirê jubînî, cayê jubînî, îmanê jubînî bizanîme. Birlik beraberlik. Birlik beraberliğe ma jû bo. Zaten ke xatir qîmet bîse, birlik beraberlik tam a. Zaten ke tu durust bîya se, Heqî ke a duya to kî, a nîyazê to kî, o sohbet to kî qebul keno. Benim isteğim budur, Cenab-ı Allah'tan. Cenab-ı Heq keder be gêncî nêdo, kokimî kî verê destû nêkero. Kam ke boy riza Heqî loqme nîyaz do se, qeda qelxan bela bekçî bo. Selamet, xêr ama. Xêr mi de, namê to xêr çik o? Dursun Alî yo. Çi kar kena, çi îş kena? Vallahi şuantên ken, reşberên ken. Ya. Yani her işte yapıyorum. Her îş kena vana. He. Domanî estê? Estê domanî. Domanî estê. Ma, hore, von zona çi ramena, çi çînena? Çayır çînenîme. Ya. Emser nêşena naxirî, her ser şîye naxir ver, mal ver. Anca domanî şî ya nêşen yanî. Nêşen. He. Dewa sima verende qerebelixê bî, zaf qerebelixê nîyo ke? Evet, dewa ma qerebelixê bî, zaf şîye. Peki arê na dewe kot bî, arê? Arê, kamî arê cên kerdêne? Arê hîrê tenê arê bî. Namê dîno vaze la. Jû çê Tosinê Şêxî bî. Ya. Jû yê çê Alçawuşî bî, Miseyîb Alçawuşî. Jû kî çê Mehmedî Ayî bî. Peki, ustayê na dewe kam bî? Kam ban viraştêne? Vallahi ustayê zaf bî. Pêro jî. Zaf bî, ne? Kam? Ha, domanê çê Vaze, vaze. Haşimî işte, boybegî kerdêne. Zona? Verên de ewkên kerdêne. Hemedê Xursî bî, İsmet bî, Mustafa Şuarî bî. Kerdêne yanî. Peki dawulcî zurnecî yo kam bî? Verende. Dawulcî zurnecî. Vaze ke genc bimuse, no tarî yo. Bî. Ya. Vahitê Lolcê ma. Ya. Allah rahmet eylesin. O bî, o Begalî amêne mezra de. Boybeg bîna. Nalbend kam bî? Nalbend jû ap min bî, ap min Silêman. Ha. Apê ma bî yanî, mordemê ma. Paşayê Cam bî. Nika kam o? Nika kî ano Baba Xetem bî. Baba Xetem nîyo ke, he. He. Peki, verende kamî kemane cintene, saz cintene, kilam vatene? Vatene tayîne işte. Kam bî? Vallahi apê nî vatene. Namo çik bî? Baba Sultan vatene. Baba Sultan nîyo ke? He, Baba Sultan. Zewna? Genc kî vanê yanî. Peki, nika binê Xaçköyê a kilame kam vano? He? Binê Xaçköyê kamcî bî? Çêneka Tercan. Çêneka Tercan, het Oğun Petek vatene bira. O lajê visterî mi vatene. Namê de çik bî? Oğun Petek ra Murat o. Nê? He. Ya, şî Heqî o ya kî wes o? Nê, nê, wes o, Heq mekero. Wes o, nê ke? He. Î vatene nê ke? He, î vatene, o nika Rusya der o. Milayên kam kerdene na dewe de, milayên? Kamî meyît şutêne dene, mile kam bî? Mile Zamanê İsmail Qer vatêne. Î kerdêne. Allah rahmet eylesin ya. Zamanê ki genc resnayî, î ki pêro şî. Nika dew de anîme. Xeyrîya esto, î anîme, ana mezra de. Mezra enî yo ke? He. Peki, wes war be, sağ olasın. Sen de sağ ol. Doğul zurnacî Karingês ra yê, Çat ra yê. Ma rê nika qeyde cîne. Ma de Xaçkeyî muxtarî esto. Namê to çik bî? Xidir. Xidir, soy ismê sima? Saçar. Xidir Saçar esto. Xaçkeyî muxtar o. Muxtar, dewa sima çi esto, çi çin o? Ma rê qesey bike. Dewa ma, ez tenê zanê ma hên rind nêzanen, zanê şima. Yalnız, eke ey keres ez tirkî qesey kerî, hona, Ti zana? Bizim köyümüz de Bizanslar, Romalar, Uraltılar, Ermeniler yaşamıştır. Bizim köyümüzün en eski ismi Haçkent, Haçköy, Başbudak olmuş. Evet. Yani Haçkent, kentmiş, burada bezirhaneler falan bulundu. Yani o zaman en son olarak da 35 hane, köyümüzde 35 hane Ermeni aile yaşıyormuş. 11 hane de Müslüman aile. Alevi aile. Alevi aile. Yani Aleviler de Müslüman değil bırak. Evet, evet. Onlar da Müslüman. Ha. Yaşıyormuş. Ha. Bu ailelerden birisi de benim ailemdir. Yani biz de bu köyün yerlisiyiz. Köyümüzün Tercan'ın en büyük köyüdür. Yani mevcut olarak 1000 nüfus sürekli yaz kış burada yaşamaktadır. Artı yazlar, yani şu anda şu durumda, belki biraz sonra çekimlerde göreceksin, 2000, 2500'ü geçiyor. Gurbetçilerimiz tamamıyla buraya geliyor. Köyümüzde hayvancılık yapıyoruz. Büyükbaş, küçükbaş hayvancılık yapıyoruz. Hayvancılığımız çok güçlüdür. Tercan'a 55 kilometre uzaklıkta. Tercan'a 55 kilometre uzaklığında, Çat'a 35 kilometre yakınlıkta. Yani Çat bize daha yakındır. Orada Erzurum'un bir ilçesidir. Ama biz Tercan'a bağlıyız efendim. Haçkale köylerle sınır. Haçkale de sınır. Erzurum'da yani Tercan'ın en son köyüyüz. Evet. En son köyüyüz. Köyümüzün içinde efendim 17 tane aşiret yaşıyor. Hele biraz isimlerini say bunları abi. Bunların isimlerini sayayım. Önce kendinize başlayın. Siz... Yok, en son ben kendim aşiretimi söyleyeyim. Peki, yani peki. Öncelik olmasın. Buyurun. Yani egoistlik olur daha doğrusu. Evet, evet. Kureşanlar var. Bir. Baba Mansurlar. Baba Mansurlar var. İki. Lolanlar var. Üç. Aptalanlar var. Dört. Maskanlar var. Beş. Kemkanlar var. Altı. Butkanlar var. Yedi. Şavalanlar var. Şavalanlar var. Sekiz. Gaburanlar var. Dokuz. Yani hatırlayabileceğim bu 9-10 tane aşiret. Karsanalar var. Karsanalar var. Kemkanları saydım herhalde ki yani. Evet, evet. Yani bu ama yani bir mozaiktir. Bu bizim köy o kadar güzel bir köy ki, şöyle bir köy. Atıyorum ki işte bir aşiretin biri bana baskı yapıyor. Öbür aşiret geliyor diyor ki, "Ayıptır bak adama, niye baskı yapıyorsun?" Çok güzel. Yani anladın? Karşı çıkıyor. Evet. Ya diyor, "Ayıptır sen," diyor, "adama niye baskı?" Ben sadece değil, birisi herhangi birisine yaparsa. Birliğimiz, beraberliğimiz var. Cenazelerimizde beraberiz, kurbanlarımızda beraberiz, ziyaretlerimizde beraberiz, ölülerimizde beraberiz, dirilerimizde beraberiz. Dernekleriniz var birçok yerde. Üç tane derneğimiz var. Bir tanesi Çerkezköy'de, bir tanesi Esenyalı'da, biliyorsunuz Ali Bey orayı. Bir de İzmir'de. Bir de İzmir, bir de Başbudak'ın merkez. Şu anda ana dernek biz olduk. Onlar kollarımız oldu. Başbudak Köyü Dernek kurdu ya. Cemevine başladınız. Cemevi, kültür evi kurduk. Cemevimizi de Allah razı olsun yardım olan herkesten, öncelikle Başbudak'ın içindeki insanlar özveride bulunup cemevini başlattılar. Herkes 1 milyar para verdi. Şu ana kadar daha dışarıda bize 10 lira İzmir'den para gelmiş. Yani kendi imkanlarımızla buraya kadar geldik efendim. Özel idare Tercan Kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum burada. Belki bakarsan gider YouTube'da bizi dinler. 60 milyar da Tercan Kaymakamı özel idareden istedi cemevimiz için. Ayrıca ona teşekkür ediyorum. Onu da kullanacağız. Peki muhtarım, ismini ne, cemevinin ismini ne koyacaksınız? Ben bir şey söyleyeyim ama bana düşmemiş. Ben şimdi bu, ben şöyle söyleyeyim. Demin sen bana söyledin. Bana, tamam, bana kalmamış yani. Şimdi ben tek başıma karar veremem. Ama aklımda geçen şudur. Başbudak Köy, Haydar Baba Cemevi. Pir Haydar Cemevi, Haydar Baba Cemevi. Haydar Baba Kureşanlıdır. Burada çok şeyleri var, itikatları var. Ağzı eğri gelen düz gitmiş. Ondan sonra yani insanlar gözüyle onun mezarında çılalar görmüşler. Yanarken görmüşler, gitmişler yani görmüşler. O inşallah eğer kapım komşum da bana destek olursa o dedemizin ismini koymayı düşünüyorum. Muhtarım, siz Şadi aşiretine, Şadiyan aşireti anlatmaya gerek yok. Siz de Şadiyanlısınız. Evet, ben Şadili aşiretindeyim. Ben Şadili aşiretinin %60'ı, %70'i, şöyle anlatayım. Tabii ben, belki de birileri beni yargılayabilir, belki de bana dönecekler. Yavuz'la, Yavuz Selim'le Şah İsmail'in savaşında Yavuz'un safına geçmişlerdir. Bir kısmı ama, hepsi değil. Bir kısmı, hepsi değil. Hepsi değil. Bir kısmı Yavuz'un safına geçmişlerdir. Diğer bir kısmı da yani bu Erzurum'un bölgelerine, Sivas bölgelerine, Bingöl'de var. Bingöl bölgelerine, Irak. Çok büyük bir aşiret. Büyük bir aşirettir. Büyük bir aşirettir. Demin ben söyledim, şeydir, bayraktar bir aşirettir yani. Selahattin Eyyubi bu aşiretin. Selahattin Eyyubi bu aşiretin, evet, lideridir. Evet. Kendisi de mezarı da şu anda Orta Doğu'da bir yerde ama net olarak yerini bilmiyorum. Aslında yazarsam çıkartıp bulurum. Bence Halep'tedir. Olabilir, doğrudur. Olabilir, evet. Fakat bizler artık gençlerimiz, bizler artık bu aşiretçiliği aşmaya çalışıyoruz. Yok, biz aşiretçilik yapmıyoruz. Yani yok, ben biliyorum yapmadığını. Mesela eyvallah. Sizin pirleriniz belli, başkalarının pirleri belli, mürşitleri belli. O anlamda söylüyoruz. Yoksa aşiret için söylemiyoruz. Eyvallah, eyvallah. Aşiretiz ama şöyle aşiretiz. Yani sen bana baskı yapacak diye bir aşiret öyle değil. Güzel bir aşiretiz. Yani şöyle bir aşiretiz. Şöyle anlatayım ben sana. Tatlı bir rekabet. Atıyorum ki tatlı bir rekabet. Atıyorum ki işte Kureyşanlar güzel güzel inekler almaya başladı. Güzel güzel koyunlar, güzel yonca yapmaya başladı. Öbür aşiretler de ona özenerek bu rekabet tatlı rekabet. Evet. Anladım. Tatlı bir rekabet. Öyle bir aşiretçilik var bizim köyümüzde. Köyümüzde, düğünlerimizde hep beraberiz. Allah izin verirse cemevimizi de, siz çekimlerini yaptınız. Ben ayaklarımdan dolayı rahatsız olduğum için kıl ayaklarımı çekmem. Kadar çok. He. Orayı çizersin. Evet. He. Gelemedim sizinle. Gelen arkadaş benim kardeşimdir. Başkan, o başkan odur. Evet. İnşallah onlar da cemevi hakkında bir şeyler anlatmıştır. Anlattılar. Evet. Sizin köyünüzde sağlık ocağı var. Şu anda herhalde hemşire yok. Hemşiremiz geldi. Okul var mı muhtar? Bizim köyümüzde sağlık ocağımız var. Sağlık ocağı hemşire de geldi. Sağlık ocağımız da inşallah yarın çekersin fotoğrafını. Villa gibi yaptılar, villa. Yani söktüler her tarafını, bir nevi bir tane villa. Okul var mı? Hemşire gelip benim 8 yıllık okulum vardı, 8 yıllık. Yalnız gençler evlenmedi. Bu sene 8 yıllık kapandı, ilkokul kaldı kıra. Ben de yaşlandım, ben dokuz doğurttum, olmadı, yine bitti. Daha da ben doğurtamıyorum. Diyoruz evlenin, 10 doğurtun, 20 doğurtun, 39 doğurtun, köyün nüfusu çok olsun, okulumuz kapanmasın. Kadar yapmıyorlar, sevgili. Peki. Çok teşekkür ederim muhtar. Ben çok teşekkür ediyorum. Muhtarımız aynı zamanda bu Haçköy, bu Tercan'ın, Mamakat'ın en son köyü. Evet. Vallahi böyle olmasına rağmen hepsi Alevi köyü bu köyler. Daha kaç sene önce asfalt yapıldı bu köye. Herkes yapamazsın dediler. Ne diyorsun bu konuda? Yaptık. Yaptık ama şimdi şu anda siyasi baskılar üzerimizde vardır. Hani bunu hiç çekinmeden de söylerim. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Devletime vergimi veriyorum, devletime askerimi veriyorum, devletime bayrağıma sahibim. Bence sosyal devlet ayrım yapmaması lazım. Eşit yurttaşlık hakkı istiyor. Hakkı, evet, eşit yurttaşlık hakkına sahibiz. Ben eğer gerçekten vergimi veriyorsam, her şeyimi veriyorsam, eşit, yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysam hakkımı da isterim. Bunda, ama devlet büyüklerimiz de gelsinler. Zaten bir yere girdiğin zaman o yol bozuksa diyorlar burası Alevi köyüdür. O köyün yolu düzgünse, asfaltsa diyorlar ki ya burası işte Sünni köyüdür. Aslında öyle olmaması lazım. Bizim yollarımız da onlar gibi olması lazım. Biz de onlar gibi istiyoruz. Biz de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Biz bu toprakların öz sahipleriyiz. İnanç yerlerimize yardım etsinler. O zaman ya devlet dinde elini çeksin ya da eşit davransın. Aynen. Tabii ki inanç yerlerimize de yardım etsinler. Yani biz inanç yerlerimize yardım istiyoruz. Teşekkür ederiz. Kaymakamımız bir miktar etti ama Vali Bey de inşallah eder. Vali Bey'e de edeceğiz. Biraz da Vali Bey, biraz da işte böylelikle şey yapacağız. Benim hatırlatabilmem için yani bana söyleyebileceğiniz varsa ben söyleyeyim. Köylerine bir çağrın var mı? Ne diyorsun köylerine en son muhtar? Ben köylerime şu çağrım var. Benim köyüm, ben 10 senedir muhtarım. Bir tane vatandaş gidip şu muhtarı şikayet etmemiştir. Teşekkür ederim özellikle onlara. Benim köyüm birlik istiyorum, beraberlik istiyorum. Birlik beraberliğimiz var, daha fazlasını istiyoruz. Şu anda benim 150 hanem Tekirdağ Çerkezköy'de yaşıyor. 100 hanem Esenyalı'da yaşıyor. 50, 100 hanem İzmir'de yaşıyor. 100 hane de burada, biz nerede bakarsak 700-800 haneye ulaşmışız. Büyük bir köyüz. Yapamayacağımız hiçbir şey yoktur. Evet. Yeter ki birlik olsun. Ma xêr dî. Xeyr selamet. Çitur a? Haştî, sağ ol. Ti se kena? Çitur a? Sağ olasın. Haştî. Ma xêr dî. Xeyr selamet. Çitur a? Haştî, rind a, iyiyim. Sağ ol. Sen ne yapıyorsun? Rahatsız çik o? Tay rahatsız on. Heq şifa bido. Ma xêr dî. Xêr ve selamet. Îtka kotî yo? Îta kilse, kilse. Kilse komî yo ke? Ya, kilse komî. Çê kamî îtka? Îta çê Husên Axa yo. Namê to çik o? Namê mi Cewahîr a. Cewahîr a. Ti kî na dewa nêjdî ra nîyo? Ya, ya, ez kî na gomê ortî ra nî. Husên Axa Çarekiz o? Ya, Husên Axa Çarekiz o. Pîyê mi kî Çarekiz o. Gelin gideni zaf bî? Bî, zaf bî. Vatêne Husên Axa na raye de vindeto, kam ke ame, bêro çay bismî, bêro lon buro, vatêne. Xora hên bî. He? Xora hên bî. Gelin giden zaf bî, nîyo ke? He, gelin giden zaf bî. Waxto verên rind bî? Waxto verên zaf rind bî. Nika? Nika gos pa mekuy. Pîlê sima kam bî? Çareko na orte de pîlê o kam bî? Çê Alîsan Beg, çê Husên Beg, çê Sawsên Beg, ya çi zan kam bî? Pîlê şima, pîlê. Pîl, pîlê sima. Çê Husên Beg, çê Alîsan Beg, doğru vana. Ha, pîlê şima. Heya. Pîrê ma? Ya, Kuresan ê pîrê sima. Kure, ma Xaçkoy der ê. Xaçkoy de Kuresan ê. Ya, ya. Pîr, şey, Baba Heyder, şey, Pîr Sultan, ya, ya. Pîrê ma yî. He. Ya. Von gelen giden o zaf bî. Ya. Jû ke dêne pêro amêne berdêne. Ya, tey cemat kerdêne. Ya. Ardêne werê. Ha? Verende şey Samsunoglu vatêne mîre. Ya, ya. Vatêne mîre, şey mîrî. Xora henî bî. Ya. Nika dewr değiş bî. Dewr değiş bî, însan değiş bî. Nika kam esto? Ke çin o ki. Tu kincê ho zî verên kena pay. Ya, kincan. Kincanê verên kena pay. Ya. Namê ma to çik bîye? Namê ma mi Riqos a. Riqos a, nîyo ke? Ya. Peki sima rozê Xizir de cemat girêdêne çê sima? Ya, tey girêdêne, ma ça girênêdêne. Na ra verende milet ame şî, nika zana zaf arebe yeno sonê ma. He, arebe yeno sonê işte. Gelen giden ki tepîya esto. Esto, nîyo ke? Esto, ma çin o. Na pê banê sima de kilise esta, nîyo ke? Ya, kilise esto. Ta rizîya tabî, tabî, rizîya. Rizîyo, nika bîyo xirabe. Ya. Gek ne vanê kilise konu. Ya, ya. Çi xanim cana kam bî? Xanimanê verêno ma ra vaze Şaroke de xanim yok. Name de çik bî? Pîrkan bîye, xanima Name vaze. Zeynep xanimê bîye, Mînto xanimê bîye, ma çi zan de zaf bîya. Zaf bîye, yok. Ya, zaf bî. Doğru mana. Cumhuriyeta ver, pî û kalkanê sima beylîyen kerda îtka. Ya, wextê Heyder Bey de, Osmanlı adına beylî bî. Heyder vat, vato ez pîlê Kirmancan ane. Ya. Ama 1927 kî Mustafa Beg sürgünê Kastamonu kerdo. Îşê o ke qedîyo, Rus ke amey, înû de tey do pêro. Miletê ma merdo, Rus ke amey. Çareku dey to. O wexto verêna. 1727 kî Mustafa Bey sürgünê Kastamonu kerdo. Ya. Îşê o ke qedîyo, Cumhuriyet ra dime kî sürgün kerdî. Ya. Çareku, pîlê Çareku sürgün kerdî. Ya. Ya. Îtka ra kes sürgün kerdî be? Ta ya, çi xanima Golî pêro şî da. Cano? Ma yê kî şî. Zaf şî, zaf şî. Mefenî. Ya. Mefenî şî. Ya, ya. Pêro şî, Çareku pêro şî. Ya, pêro sürgün kerdî ya. Ya, pêro sürgün kerdî. Ya. Roz ke vezîya venga Heq dana? Ma ça nêdan, uy. Ma însan venga Heq nêdano. Meyman kamî vat, meymanê Xizirî yo, nîyo ke? Ya. Se vatêne sima? Xizmete kerdêne. Ma kî xizmete kerdêne, azete kerdêne, pey sare birnêne. Vatê meyman Xizir o, ha? Ya. Meyman Xizir o vatêne. Wes be, war be. Sağ olasın. Sağ olasın. Ti sağ ol.